Destpêka destbikarbûna me ez teqrîben li 1:08 wê ve me cewleyeka ama nav şeqamê Sinûrê Şarewaniya Mêrgesorê kirdi. Ku me dît bi rastî hindek lew şeqama ava royê wat dirustkendin û hindek li wa şolder û şoset wan hindek zibl û xaşakê zor ser qirve bû wekû ax û xol û yan dibînî şol kiribû hel negiribû. Me dest pê kir li destpêkê me xawînkirina wa şolder û şosta kir. Piştî hingî hindek liw awa û ava royê nav Sinûrê Şarewaniya Mêrgesorê durist nebûn û teqrîben me li wêrê heta êkîn û dest kir bi çêkirina hindek kanalê sindoqî û qenterê û ewane bo we ewey rêrewê rasteqînê xwe bidozinewe ew ave. Piştî hingî me daxilî werzê payîzê bûn û heme ew dar û dirextê ku li ser şoste û şolderê şeqamê Mêrgesorê hey me dest pê kir bi helpaçîna wa dar û direxta bo ewey tûşî şikan û ewê nebûn ya xwe nûke neve wekî ku pêwîst bû bo vê tekirinê. Nûke şemê daxilî werzê zistanê dibîn û me yê dest pê kir di bi xawînkirina heme ew qentere û boriyê lûleyê tey ku li nav Sinûrê Şarewaniya Mêrgesorê Kongo dîtin. Ew hemle ji dihe berdewam bît û heta yek qentere ma bo ewey ew ave li haleta li wextê duristbûna baraneka zor û an kobûnewa avê lafaw durist nebît û ew ave rêrewê rasteqîne xwe bidozineve. Bêjgel vi şolane eve hindek bê me te xizmetguzariya rojane pêwîstin em bikin. Hindek keşf me yê dikirdi bo wekû bê me te têqtawkirina hindek şeqama û yan têkel rêşkirdin û ewane. Tesewir dikim ew ji li ayindeyekî nêzîk bêne çêkirdin û bes em carê întîzarî wa keşf û derxista dikin ew ê ku me hinard û kana xwe şêwazêk muwafiqa wan dê gerêtewe û dê razamend bin û em ê ji dest pê bikin. Înşallah eger bêneve û em dest pê çêkirinê bikin beşê zorê ew kêşe û giriftê li rê û rêga û banî li nav Mêrgesorê hey dê çareser kirin.